Ҳара аԥсуаа иҳагзар, акызаҵәыкы Абрыскьыл аҳаԥы дҭыҵуан, амни аҵыс иԥырхагоуп рҳәеит. Ҳара иаҳԥырхагоу ҳҳәоу еиқәымшәароуп. Ҳҳәоу еиқәшәаны ҳаныҟала аамҭа азыҳәа. Дасу дарбанзаалак дахьынхоз, дызҿызаалак иԥсы цқьаны иус наигӡо дыҟазар, аԥсуа жәлар ԥхьаҟа ҳамцарада шьҭахьҟа ҳцаӡом. Ҳара иааира ҳазгаӡомызт ҳҳәоу еиқәымшәазгьы Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Иааира агашьа ҳамаӡам, ахааназ ҳҳәоу еиқәшәаны ҳнымхозар, адемографиагьы аԥырхагахоит, ҳбызшәагьы аԥырхагахоит, ҳекономикагьы аԥырхагахоит. Раԥхьа иргыланы иӡбатәу ҳаизыраззароуп. Абра шәыҟоуп ҳәа сыҟоуп аныхаԥааҩцәа. Аныхаҿы уаннеилак уеизыразымзар, уныҳәаԥхьыӡ неиӡом. Иагьа даҽа шьтәа ушьыргьы. Аԥхьаӡа аҩны уандәылҵуа, ҳазшаз Анцәа сазыразуп ҳәа иуццогьы, уара ухаҭагьы шәеизыразны шәымнеир акымзар акы. Аԥсны аиҳабырахь анеира сара сшахәаԥшуала аӡатә диҩызоуп. Уи ижәлар рымаҵ уироуп, уи амц имҳәароуп, уи аԥсҭазаараҟны иагьа уадаҩра дақәшәазаргьы раԥхьа игылоу иҳәынҭқарроуп, раԥхьа игылоу ижәлар роуп. Ус анакәха, уахьизаалакгьы, узҿызаалакгьы, уара ухатә усқәа наҟ инышьҭыҵны аҳәынҭқарра усқәа рҟынтә ԥсыцқьала инаугӡозароуп. Мап анакәха, ужәларгьы уржьеит, ужәлар рҳақ узаҵаӡом. Уи иҟоуп, ижәбахьоуп, абӷара, ақәра, ҭоубаура. Днеин данахагыла нахыс, имаҿа нақәҵан данқәын данбӷа нахыс, уи ауаҩ идгылазгьы, амин ҳәа зҳәаз диҩызоуп, дарбанзаалакгьы зыгәра иганы, уи ауаҩ аиашамкәа ахәахәамҩа данылозар. Сара хьаас исымоуп, иаҳҳәап, ҳаԥсуа бызшәа. Иашоуп, ҽыԥныҳәа исышәҭаргьы ҟалоит, адемографиа аганахьгьы. Ну, аԥсуа қыҭаҿ, аџьџьаҳәа иҳазҳауан, аԥсуа школ ҳазымкуа ҳаҟан, иахьа аԥсуа қыҭақәа ҭацәит. Хәыҷ-хәыҷы, ҳара ҳаҩныҵҟа мҳаџьырра ҟаҳҵошәа, аԥсуа қыҭа ҳадымгылаӡакәа, ашьҭыхра ҳаҿӡамкәа, ҳандуцәа, ҳабдуцәа, абыргцәа мацара ақыҭа рҟны иааныжьны ҳара ақалақь ахь ҳхы ҳархеит, ақалақь аҟны ҳахьааизгьы акгьы ҳмаҭәахәӡам. Аҩныргыларақәа ирҿӡам уи аҩны иргылозар. Аԥсуа қыҭаҟны анхаҩы ижәыҟа, иҳәысыҟа, иџьмаҟа, икәтаӷь зҳәаз еиԥш дбақьаӡа даныҟоу аамҭазыҳәа, уи ауаҩ игәы ҭганы, уааи, бзиала уаабеит ҳәа уеиҳәоит. Анцәа ҳақәымшәан, иахьа, 27 шықәса раԥхьа иҟаз аҭагылазаашьа ахьыҟалар, Аџьынџьтәылатә еибашьра, мызкгьы ҳазнеиӡом, ҳаҵахоит. Избанзар, иахьа аҭаацәа ирфо змам ыҟоуп, жәларак ныҟәыргар акәӡам. Ус анакәха, раԥхьа иргылатәуп, ҳбызшәагьы еиқәхоит, ҳҵасгьы еиқәхоит, ҳаԥсуа қыҭа ашьапы анҳарӷәӷәа.